Bisin ketal wak songnan. Mau kisilir ke bikum ko baca. Oh bisin bikum pun kok dia. Mokhe kale pandani bagai wak tharmani inke sini wak no simjon naka phale kata inke abono tabo harpe phulanai songnai tongo harpe phulu sokake pura bikumo kogui phaio hore Mokhe pandang bari di sumo khasiro kisa klerga tongga dia borokan ini tongga dia bokolai ka tahu kiri sum kolai ka mayo hasiro kolai tongga Yana halani estem punuk da. Jangan pasal dok, kau nak kita sabar ni kau nak Melayu. Tama. Ko. Ni jak punuk. Ek se. Oh. Ka. Ke jama songnok na di ko. Hai ni dah kalau siapa? Ni kau lena kau pakai. Dah kau pakai apa sini? Sare ko to Jangan ni, jamunya nanya ni, tandang ba? Thani ba kham thaka. Jamunya tu nang. tabo hingke horongkha mo hingke kenya song photo bujagui tongo o kenya ni gana ni hingke bini kwkui pho yang ni hingke bini kwkui ni bini bihik po kenya ni waijikta hingke borok photo rok bujaklai tonglaio hingke singke asugoi nai tonglaikha hingke naidi ko jotono tonglaio kok rok salai jani tamna jati rok malailai kok rok salai tonglaikha ta hingke angkhe boys over chuma kaisio tang himale gan tamjakni bagui boys over kaima rwka gan budungui ko mwsai tongo hwnkhe ba gan rok tamjak hingke copyright phaio hingke ba aboni bagui boys over kaima rwka hingke budung hingke mwsaka kalbari pai mwsawui hingke lumkha bo je mwsaka ayang kaitati para o mwsaka jamani para o mwsaka hingke ba aboni tendi no hingke lumui tei basaisi maliya bo asake lumkha kalbari paikhe joto lumba khe nogo ang bo bufa bo bo jotono lumlaikha kalbari paimale hingke abono naitung ni sin bolong no puila theke paithak jora tei like comment share khainani tapukdi norok comment khaidi tap video rok naina muchung tei subscribe kaisa khlainani ekdum tapukdi do jotono no sao ang. Kaila bade si hingke ba gan ba tamui ba matong sinani bole hingke ba tamkhainai boys over makhai kwa hingke ko nadi oro khe kaki song jotono bwsakotwi tiline bisong rok klaio se ang hingke boro asugoi ko copy rok nunglai tonglaio hingke copy rok jotono ma nungo tamhle dekortai theke rwjak ba hingke cherai rok wngkha ekdum rochajak copy nungnani. Base. Aro bakal dah dekat pusong na.